Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar bade yián dukkán Borma zubanor hóbor. Zará Burmese fori zano, onora fori sailé nize baze buzi fariba. Ar zará Burmese no zano, añí onorare baiththá gorí buzai di, kiyólla eçe beci lamba likkíbo. Baiththá gorí buzai di, hásaton Mog bagi ókkole, eçe asé de Rohingya ókkolore de asé, ítara ki hoór hoódde, ki dawot der hoódde, ziníc yián de buzibálla. Uottú Gauzi hoóde headline or maze lekédde, Musolmanor lunge mani, Muslim lunge miya mani, Musolmanor nojuwan ókkolore hókumotor fonná, hókumot fonná, Mog bagir fonná. Íba foraibálla bóliyore Mog bagir ULA re de asé, ULA hoóde íba iye, Musolmanor moulovi hoóde, moulovi sáb ókkol loiyore ítara dehá goijjé. Moulovi siya ókkol loiyore ítara uggwá meeting goijjé. Hoçé din Gauzi hoóde headline or maze hoóde. Nizottú lekédde AB News, to gorí fariba Mogor media wala ken. Tarík óilde Junar 31 tarík, 2021, aijjar tarík. Yián nizottú lekédde Arkanor, mani Mount Kraing hoóde, Mount Kraingor Muslim Council lunge mani Musolmanor zin de asé, iskulor nojuwan ókkol asé, tar mani modrasar fuain ókkol. Musolmanor iskul fuain óile modrasar fuain ókkol ítarar de asé hókumotor fonná, hókumot fonná, military hókumot no táiye abbar. Mog bagir hókumotor fonná íba foraibálla bóliyore genda íba maze de asé bekkúne mili zuliyore de asé ham gorí zaibálla bóli Mog bagir de asé, foicá zennúa ULA r de asé zimmadar asé. Íba iye moulovi siya mani moulovi sáb ókkol adde modrasar de asé zimmadar ókkol loiyore ítara íba de asé uggwá meeting goijjé bóli zana giyé en hoóde. Yián nizottú lekédde zibá meeting goijjé íba tarík óilde Junar 26 taríkor din, duijja 12 baze de tunor maze Butidongor elakar maze de asé ek zagar maze íba meeting íba goijjé. ULA r de asé Mount Kraing, Kraing adde Butidongor de asé zibá zimmadar asé, mani Kraing Ousuri mu íba iye hoóde hondilla mani elomor babote zennúa zimmadar asé, íba iye de asé Musolman ókkolor, zibá Muslim, ítarar Mog bagi ókkolor torfóttu zin zimmadar ókkol asé, zibá Musolmanor kounsiyar ókkol asé, ítara de modrasar fuain de asé, ei meeting íbar maze, iskulla fuain óite, endilla lisiya óite, moulovi sáb óite bekkúne bóle 309 zon foijjonto meeting íbar maze uiththé en hoóde. Te íbar maze de dóilla boilla hotá beci hoiyé, añí dui lamba no zair. Te nizottú lekédde hondilla, hás gorí Mount Kraingor de asé, zennúa Ousuri mu asé, híba yó elomor babote de asé torokki goríbálla bóliyore beci zorurot óiye, Musolmanor zin de asé iskulla fuain ókkol asé, mani modrasar fuain ókkol asé, ítarare hókumotor fonná, hókumot mani Mog bagi ULA r de asé hókumotor fonná íba foron de asé beci zorurot, beci zoruri óiye en hoiyére hoiyé hoóde hoçé Mount Kraingot zennúa zimmadar asé, Mount Butidongor íba yó Mount maze en hoiyé hoóde. Te nizottú lekédde mani elomor torokki inolla bóliyore mani aiyédde fuaindor de asé ekkán zindigir torokkilla bóliyore elom inor de asé zanon beci zorurot ar de asé, elom íba foille, Mogor fonná íba foille, mani zindigir torokki, muúmikká de asé hókumotor zin de asé kaida kanun ókkol zin de asé ítara hókumote nelaibo, inore Musolmanor fuainde de asé zani faribo, buzi faribo. Etolla bóli elom íba hókumotor fonná íba beci zorurot, íba foron en hoiyé hoóde. Yar baade, aiyédde mani, zibá okto maze eriya Musolmanor zin de asé siya ókkol asé, siya ma ókkol asé, muúmikká Musolmanor bútottu siya ma ókkol de asé 500 foijjonto hókumotor ítarar ULA r partir zimmadari maze de asé ítarare dibo bóliyore, ham dibo bóliyore de asé endilla erada goijjé en hoór, erada gorá giyé en hoór. Hone hoóde Mount Kraingor de asé zin zimmadar asé íba hoóde. Musolmanor bútottu maiyafuain morotfuain de asé ítarare siya ma ókkol 500 foijjonto ítara de asé hókumotor ham in elom cíkaibálla bóliyore ítarare luwa zaibo ham maze en hoiyére íba ye hoiyé en hoóde. Te aró nizottú lamba leké, añí lamba no zair mor bái. Te ebbe nizottú zaiyére hoóde hondilla, modrasar de asé uggwá zimmadar eriya. Íba hoódde hondilla, endilla de asé, madrasa, iín de asé, basai, piyai, iín de asé, ar fúañti gorí zaibolla buli, Mog bagi hókumotor torfóttu de asé, ziyán gorí aiccé, yiánore de asé, ítara ekkán, mani, ekkán dóinnobad zanai yián hoódde. Ziín age tará gorí no fare, militari hókumotor maze tará gorí no fare. Te iín de asé, ehón gorí farer, en hoiyóre de asé, Musolmanor torfóttu ítarare, mane, giya zanai yián hoódde, ítara dóinnobad zanai yián hoódde. Te Tuidumpu ibár maze de asé, furai zai baade, madrasar ziín de asé, iskulla fuain ókkol, madrasa, 25cán madrasa. Buzón né? 25cán madrasar maze bóle, Musolmanor fuainde, mane madrasar mudarris, fuain ókkol diye. Ítaralla bóliyore Mog bagir torfóttu de asé, kitab ókkol ítarare ludan goijjé. Mog bagi ziyó fonná faraito hoór, Mog bagir fonná kitab ókkol 25cán madrasar maze de asé ítara ludan goijjé, kitab diyé engol. Buzón né, hotá ibá hoi, 25cán foijjonto madrasar maze ítara kitab wagaira diyé, Mog bagir fonná en hoódde. Toi akérit de asé, ekkán nai ibá de asé, házuinna tinnó bazi bóle furai giyói. Buzón né? Te eçé main hotá óilde, Mog bagir zennúa de asé zimmadar asé, Maunra Busidongor, íba de asé, Busidongor elakar maze ekkán zagar maze de asé, íba miting goijjé, madrasar mudarris ókkol mataiyé, zimmadar ókkol mataiyé, madrasar fuain ókkol mataiyé, ítara miting íbar maze de asé, bekkúne kule hale de asé, 309 zon foijjonto de asé, miting íbar maze uiththé. Te eçé ULA zimmadar hoódde hondilla, añárattu aiyér de añárar fuain sáindor mane torokkilla bóliyore, honó dórmo foros bad foron no. E decór maze, e decór ain kanunore buzibálla bóliyore, Moga fonná, ei Mog hókumotor ibár fonná foron beci zorurot. Táke nize bade e decór kanunore buzi fare fán. Ei hísabe madrasat ziín Musolmanor fuain ókkol asé, ítarare de asé añára fonná ibá foraiyum, tuáñra madrasar maze foró, añára kitab wagaira de asé tuáñrare ludan goijjum diyum, ar de asé tuáñrar bútottu maiyafuain morotfuain, siyasi ama ókkol 500 foijjonto añára de asé zimmadari ókkol diyore ham ín gorí zaiyum. Ibá de asé añára tuáñralla beci zorurot. Hókumotor ain kanun buzibálla, e decór hókumotor fonná beci zorurot. Hókumot óilde Mog. Buzón né, en hoiyóre Kiraingor zimmadar zennúa asé, íbaye Busidongottu hoiyé, Maunor maze hoiyé. Baicca maze duriya, buzón né? Toi hoiyóre 25cán foijjonto madrasar maze asé, ham ibá cúru goijjé, Moga fonná ókkol tará fora cúru goijjé. Fore Arabir fúañti ibá uggúa basa raikké diri, Mogar uggúa, Mogar uggúa, Bamma, giya no, Bamis no táiyo. Mogor fonná ibár uggúa basa eçé raikké diri. Arabir fúañti, buzón né? Te ibá ham ibá cúru goijjé, en hoódde. Siyasi ama ítara 500 foijjonto Mog bagiye de asé, tarare zimmadari diyére ham ín goráibo. Yíanor maze Musolman ókkole yó de asé, Rohingya ókkole yó cúkuriya adai goijjé. Ziín asé yar age añáráre militari hókumot asé, añáráre ekkúi no de, híin yá añára ekkúi fai de, yíanor maze añára cúkuriya zanai. En hoiyé hoódde. Toi baki Rohingya ókkol buzí fara, añí lamba no gorí, mor bái, en Mog bagiye bout kucíc gorér. Hé, ítara de asé, e Rohingya ókkolore hátot loi, Rohingya ókkolor sofur loiyóre duniyair muúntu de asé tará ziyán sar, yían hásil goríbolla iín taráttu zoruri buli za foredde. Eçé arekkán siyon hotá añí hoói di, bekkún no hoileyó. Iín Moge gorédde kiyólla hoiba né? Yían agottú buzá foredde. Añára Rohingya ókkolottu buzá foredde yían olla. Yá to eddur gorí der. Maana, iín Durangore hoódde, maana der hoódde. Rohingyare hók diya foribó. Yían fura Rohingya koume buzí loiyó. Rohingya zodi yá roiyé de endilla gorí kátti gorí añára hók sára no zaiyum. Añáráre Mog bagi ók, militari hókumot ók, NUG Hawaii hókumot ók, añárar hók añáráre diye, añárar zagar maze añára dile, añára zaiyum de, añára sendal. Ar noóile añára no zaiyum, en hoiyóre duniyar mottú ziyán demand tuli raikkó. Endilla demand yían dóri táa foribó, kátti gorí táa foribó. Mog bagittú zorurot foribó de. Añí yar age hoilam, Mog bagittú zorurot foribó de, Rohingya ókkole ziyán sar, 1000 moto no marim hók goi tará, Rohingya tar bafottú de mari za foribó Mogottú. Añí yar age hoilam, Rohingya ókkol yían yad raikkó, añí hoóidde hotá no dóri rakó. Lekin ettefakor sáñte, ze zendilla demand dóri boiriyó, endilla dóri boi táa foribó. E nibo hoiyé no zaibo, yían hoile no óibo, ó agor dile óibo de. Rohingya nibo né, lati mari de asé, háli ero de dibo. Ettolla hoóidde, duniyar muúntu sámne rakí, Moge ziyán sar, Rohingyar mani hók diya sára, Rohingyare Rohingya hoiyóre accept gorá sára, duniyai honódin mela mari no dibo Mogore. Moge yían loibolla buli, iín Rohingyare asé liboni dedde. Hotá buijjó né? Yían óilde dhíka hotá. Te yá eddur gorér, fonná forar kitab der maana, hé, tará de asé 500 foijjonto maiyafuain morotfuain Rohingyar hamot loibo tará, fonná beci kaibolla. Ín tarár buzali goribo hoó diya. Lekin hók diya foribo. Rohingyare age zai hoó de hók diya foribo. Ar noóile Moge sát diya no óibo. Honodino duniyai accept no goribo. Rohingyare Rohingya hoi mani niza foribo. Sabi óilde Rohingya refugee hátot, Rohingyar hátot bái buzó. Añára hók sára no zaiyum, añárattú añárar hók zenna hári loiye, Rohingyar hók yián diya foribo. Boli tar bafottú diya foribo. Mogor bafottú diya foribo. Buzó né? Yián óilde main hotá, yián fottí Rohingyar demakor maze aá foribo. Kemfor maze ziba komiti banaiye, Mastor Soidullah sáb tará, aijja komiti ibár kúbi aijja dekilam diya. E yián hoiddé ri. Aijja eto bosór social media maze guzori didde hotá yián olla ri. Hone loi zadde Rohingyare represent hone goradde. Rohingyar senda sára, Rohingyar mocuwara sára, in hone kessú ói no óibo. Hon Malaysia zadde, hon Bangladesh zadde, hon Mog bagi loi zadde, hon military loi zadde. Rohingyattú fusár no gorí, Rohingyare mocuwara maze no rakí, Rohingyar de asé issá sára, Rohingyar de asé senda sára, Rohingyar demand sára, in de asé honodin ói no óibo. Fariba añára fara aiccí de. Rasta yián añára tai goi aiccí de. Héçe ki asé, ki nai, in kengora foribo de añára zani de. Etolla añárar loi mocuwara gora foribo. Zodi no goródde óile añárar hók añára kengori loi zani. Dhonnobad. Welcome tuáñrare. Ei yián lad deri, hotá yián lad deri. Hotá añára yián said deri. Allah subhanahu wa taala onorare hotá yián uore istekam rakók, mumin kiyó. Mogor bafottú dua, militaryr bafottú dua hók dile zai foribo Rohingyare. Onora ya hoódde, mozin de onora manodde óile. Ende tiañ kessú dile mottor, ende buzur gori ar zone hoóni ar bandila dui sair family gile, lai ba han ói zaiboi, saiyo abbar. Hotá hoiyó de yián uore táa foribo. Sur goriyére, tiañ lalci de asé, zendilla bácon sorome gila guwa, zon bicí de asé, 2,000 5,000 tiañ dóri dile mottor ende maincé hoóni ar ban. Beci, beci to beci, kanuni bana 10 family gile dua, onora hotá hoi din bekkún fora zaibi. Mani iba lai iba han ói zaibi, saiyo, huciyar. Onora komiti banai loite aijja, onora kúbi aijja dekilam de. E yián hoiddé ri mor báiyain, ó mor murubbi ókkol. Héngori kati gori héngori tiya foribo. Añárare Allah subhanahu wa taala sairottu kamiyab ehón añára. Añára nizor nize Rohingya koum komzor no buijjó. Foila cúrur maze añárattu moidani asé, alhamdulillah. Buijjó? Duniyai uddá ehón Rohingyar fúañti. Duniyai uddá Rohingyar fúañti. To Rohingya to kiyór dor? Moidanor maze asé de ibare, Rohingyaye ducmoni goriyóre terrorist, terrorist ehón hoódde. Duniyai zane, duniyar torfóttu aijjó hono hoiyé né? Ítara zane. Duniyai hono hoiyé né? Moidanor maze asé de ibare terrorist ehón hono hoiyé né? Ar engori kucíc goijjé de ibare terrorist hono ítara tarar moto giya, hoó bai faijjé né? Forty-five writer-e tiañ foicá diyóre de asé, OIC torfóttu hoiyé de. Híin OIC torfóttu yó haram party en hoiyé de, terrorist en direct hoiyé de no. Híin ó de Rohingyar de asé, háin ókkol gora bái de. Lekin zarar átor maze Allah baade duniyar mani insáf goródde ítara, duniyar de asé, doñr doñr criminal court or maze de asé, insáf sali goródde ítara, Rohingyar party ibare aijjó foijjonto terrorist hoi no fari, no hoi no faribo. Buijjó né? Añárar hók añára kengori di, añára zein lagile diyum añára. Hotá yián híla añára. Sairó háttú Rohingyattú alhamdulillah mozbut. Komzur no buijjó nizor nize. Ar háttú Allar modot asé, incállah, biiznillah. Rohingyar hók Rohingyattú hámaha fa foribo. Barbar Rohingya refugee bolla erada no raikkó, ó refugee ókkol, ó Rohingya ókkol. Ar bar refugee one hour ban, endilla gori zaiba de. Añára Arkanor zobinor girós. Arkan hoódde yián ekkán duniyar maze beci amodonir zaga. Añárattú honó decor muhtaj ówa no foribo, honíkkar muhtaj ówa no foribo, incállah, bas Allar muhtaj ówa foribo, añárattú bái, yián buijjó né? Añárar decor maze ebbe gorib hoódde no niya, yá uddá dhákor decóttu onora bout tuáñgor, alhamdulillah. Onora gom gorí sógoi. Endilla gorib hoódde no niya, dhákor dec, tuáñra zen maite, yián tuáñra bout age añárar dec. Lekin hálotor uore añárattú mojbur miskin bana foijjé de. Tarár hañsé daiyar aijja sahara lowa foijjé de, tarár decor cúkuriya, public or cúkuriya. Lekin Rohingya ókkol, agami Rohingya refugee one hour ban, buijjó né, ar bar one hour ban, endilla gorí duniyai dostor maze maili Rohingyar uore. Buijjó né? Onorattú hár etebare Rohingyar hók yián hásil gorí za foribo. Zeno ar bar a no fore, ar bar refugee ówa no fore. Yián Rohingya fottí zon zonor demak rakí óiye.